Przy tym stole. Sadzi drewu przy nim stole, między zgłodą a redotą. Zjedz brzedowi i grzebłowi, sadzi drewu przy nim stole. Przy tym stole, tym wigilijnym, płestuć kochany familii. Sadni jedzę przy nim stole, spróbuj ryb czy klosków z makam, a błena co zeszło szmakam. Sadni jedzę przy nim stole. Sadni te, co cetu nie ma, luzy stół na ciebie daje. Zindrze z drogi, wstąp do naju, sadni te, co tu ceni ma. Tutaj no. No co teraz? Co z tym można zrobić? Cele. No by chciała, żeby dzieci umieli zaśpiewać na końcu lekcji ta piosenka. I tu już wspomnieć chcemy o tradycjach wigilijnych opowiedzieć. Jaki jest cel? Dzieci umieją zaśpiewać piosenkę. Okay. Pierwszy. Podać dzieciom cel lekcji. Potem my wysłuchamy z płytci, platci piosenka. Rozdamy teksty. Przeczytamy. Najpierw szkolnie, a potem dzieci. Wiele razy, żeby rozmiele czytać. Aha. Wyjaśnić znaczenia słów, dzieci nie rozumieją. Wtedy przetłumaczyć cały tekst, dokładno. No, omówienie tego tekstu, zwyczajów wigilijnych, które mowa o tym luźnym placu, o tych potrawach. Wtedy co? Próba zaśpiewania. Włączamy piosenkę i dzieci próbują zaśpiewać. No i pierwsza zwrotka, druga i tak. Można zelec dzieci, chłopcy, dziewczynki. To że więcej są nie do rady zrobić. A gdyby się dało rada, to tak by gdy było szósta klasa nie do rady więcej co zrobić. że każdy by doświadczenia miał- wiem. Nie, My by zrobili jeden wielki stół, Tak. każdy by dostał jakieś kredki do rysowania, niech tu narysuje jeden ryba, jeden brud i my sobie zrobimy ten stół wigilijny, postawimy ten jeden pusty plac i zaśpiewamy tę kolędę. Tam mowa o tych potrawach, o tym Potrawach, placu, o tych zwyczajach. Nie, Większych można tu omówić narysuję większe talerz zwyczaje. i jednego grzeba, to Grzeba. będzie grzybowo. Takže tu by mogły wleźć rekwizyty. Jo. Tu by mogły, do tej pieśni mogłyby wleźć Dziękuję bardzo.